Jorm hoz ih hnoi aah. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc yiem taux ช่อง Iu-Mienh. Yie liuz yiem Zingh Maix Janx-Taiv deic. Yie zuangx lai maaic oc. Ih zanc nyei nqa'haav nqaang naaiv benx lai-jaaix, jaa-lormx heuc ผักกาดกวางตุ้ง nor. Nyungc lai-jaaix naaiv ninh mbuo zuangx yietv nqoi biangh ninh mbuo se daaih gaeqv maaic. Mbuo mienh muoz-doic haaix dauh oix hiuv gorngv zuangx lai-jaaix naaic hnangv haaix nor zuangx, gan jienv daaih mangc oc. Mbuo oix haaix lai-jaaix naaic, mbuo oix zuqc taaix ndau fong mingh oc. Gorngv mbuo mv taaix ndau fong nor, haaix lai-jaaix daaih, lai-jaaix cuotv mv benx. Yie mv baac mbuo oix zuqc nyormh jienv ndie. Gorngv nyormh ndie nor, gaeng o haaix, nziouv o haaix, daaih ndaam nyanc nzengc. Mbuo mangc gaax, nyormh ndie naaic hnangv haaix nor nyormh. Nyormh ndie naaic mbuo oix zuqc maaih ndie, nyormh haeqv gaeng, saaiv, saai-ziou wuov oc. Aengx saaiv dongh benx wuov da'nzauc nyei saaiv wuov. Gorngv maaih nor, nongc baeqc mbuonv mv baac benx nyei. Liuz mv nzunc mbuo mangc gaax, nyormh hnangv haaix nor nyormh. Da'yietv kang mbuo zorqv lai-nyim daaih nyormh taux haeqv gaeng ndie. Mbuo nyormh taux haeqv gaeng ndie liuz, lai-nyim ninh ndorn. Lai-nyim ndorn, da'nyeic kang mbuo zorqv saaiv daaih nyormh. Nyormh liuz saaiv ninh nqaai. Mv nzunc da'faam kang mbuo zorqv daaih nyormh taux saai-ziou. Nyormh saai-ziou bun ninh mbuo haaz ninh cuotv daaih yuonh. Gorngv haaix dauh haih haaz mv zuqc nongc saai-ziou mv baac duqv nyei oc. Mbuo nyei lai cuotv daaih bun ninh mv dungx jiex ndaangc 15 hnoi. Mbuo oix zuqc hnyapv miev. Gorngv lai maac mbuo oix zuqc hnyapv bun ninh saa. Gorngv mbuo hnyapv jiex ndaangc 15 hnoi, mbuo nyei lai mv haih hlo. sou dorngv nzengc njiec mbu'naaiv oc. Liuz muoz-doic haaix dauh oix zuangx lai-jaaix maaic, mangc liuz nyei norm clip mv bieqc hnyouv, haaix norm dorngx haaix kang, comment daaih naaic yie duqv oc. Laengz zingh camv.